الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فآخر ما درسنا في كتاب التجويد الميسر هو الكلام عن أنواع الوقف الاختياري. أنواع الوقف الاختياري عرفنا أنه على 4 أنواع: وقف تام، ووقف كاف، ووقف حسن، ووقف قبيح. وعرفنا ضابط كل نوع منها وحكم كل نوع منها. كل هذا مر معنا في المجلس السابق. ننتقل الآن إلى النوع الثاني من الوقف، لأن التام والكافي والحسن والقبيح هذا كله مندرج تحت الوقف الاختياري. الآن نأخذ النوع الثاني من الأوقاف، وهو الوقف الاختباري بالباء. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله wa ashabihi wa man wala. Terakhir yang kita telah pelajari ini dari kitab At-Tajwid Al-Muyassar, yaitu tentang macam-macam al-waqaf ikhtiyari, yaitu wakaf ya ikhtiyari ya, dengan macam-macamnya, yaitu terbagi menjadi 4: tam, kemudian kafi, kemudian hasan, kemudian qabih. Dan kita telah mengetahui ketentuan-ketentuannya dari masing-masingnya, dan juga kita telah mengetahui hukum dari masing-masingnya. Dan sekarang kita akan berpindah kepada macam yang kedua, yaitu adalah al-waqaf yakni al-ikhtibari, yaitu dengan titik di bawah, yaitu ikhtibar, yaitu pada ikhtibar. Kalau yang pertama adalah apa? Al-ikhtiyar, yaitu dengan ya. قال حفظه الله: النوع الثاني من الوقف الاختباري. الوقف الاختباري قال في تعريفه: هو الوقف الذي يكون عند سؤال مختبر أو تعليم معلم. إذا الوقف الاختباري المراد به الاختبار أو التعليم. وقف يكون عند الاختبار أو التعليم، عند سؤال مختبر أو تعليم معلم. فأقول: كيف نقف على هذه الكلمة؟ قف عليها. أريد أعرف كيف ستقف عليها، هل ستوفق إلى الصواب أو ستخالف ما في المصحف الشريف؟ لذلك قال: ومتعلق هذا الوقف الرسم العثماني. إذن غالب ما ستسأل به، وهو الأصل في الوقف الاختباري، أن تسأل فيما يتعلق بالرسم العثماني. مثل ماذا؟ قال: كمعرفة المقطوع من الموصول. هذا باب من أبواب علم الرسم، المقطوع والموصول. هناك كلمات رسمت في مواضع موصولة وفي مواضع مفصولة، موصول ومفصول أو موصول ومقطوع. فسأسألك في موضع ما لأعرف هل أنت تعرف أن هذا الموضع من المقطوع أو هو من الموصول. مثلا كلمة كيلا. كلمة ماذا؟ كيلا. هذا الموضع الذي تراه ترسم في بعض المواضع هكذا، وفي بعض المواضع هكذا. لاحظ، والنطق واحد، كلها كيف تنطق؟ كيلا. كيلا. هذا الموضع يسميه العلماء موصول. ايش يسمونه؟ موصول. وهذا يسمى مفصول أو مقطوع، المعنى واحد. ففي هذا الموضع لا يجوز أن تقف إلا على الكلمة الأخيرة وهي لا. في هذا الموضع يجوز أن تقف اختبارا على كي وتقف على
لا. إذن عندك هنا وجهان، إما أن تقف على كي أو أن تقف على لا، لأنه مفصول في الرسم. فلذلك في الوقف الاختباري ستسأل فيما معنى هذا، في مثل هذه المسألة. قال كمعرفة المقطوع والموصول والمربوط والمفتوح من التاءات. مثال سيأتي كلمة رحمة، لاحظ انظر إليها، رسمت في مواضع بهذه الطريقة، رحمة بتاء تسمى مفتوحة، وفي بعض المواضع رسمت بهذه الطريقة تسمى مربوطة. فأنا سأسألك كيف نقف على كلمة رحمة من قوله سبحانه وتعالى رحمة الله وبركاته، هل هي من المقطوع أو من الموصول؟ إذا المراد الاختبار، والمقطوع الموصول سيأتي معنا، وهكذا التاءات، كل هذا سيأتي معنا في أبحاث إن شاء الله قادمة. المهم أن تفهم أن الوقف الاختباري المراد به الاختبار، وأن متعلق هذا الوقف الرسم العثماني. وقد يراد به التعليم إن كان من قبل المعلم. إذا وقفت أنا على رحمة، إيش سمى هذا الوقف؟ هل في اختبار؟ لا يوجد اختبار، إنما تعريفي. لذلك سماه بعضهم الوقف التعريفي الذي يكون من قبل المعلم. من قبل ما كان من قبل المعلم فهو تعريفي، وما كان من قبل الطالب فهو اختباري، والمراد واحد، كله متعلقه الرسم العثماني. Kemudian macam yang kedua adalah wakaf, yaitu ihtibari. Ya, al-ihtibari dengan ba di situ, itu adalah wakaf yang dia terjadi ketika seorang penguji, yaitu mukhtabir, yaitu memberikan soal, memberikan soal pada yang diuji. Atau seorang muallim, yaitu seorang guru, yang memberikan soal kepada talib, atau memberikan soal pada murid. Maka keterkaitan pada wakaf ini itu disesuaikan dengan rasm Utsmani. Ya, pada Al-Qur'an, yakni rasm Utsmani, mushaf Utsmani, ya, seperti apa? Pengetahuan tentang al-maqtu' minal mausul, tentang al-maqtu' minal mausul, yaitu mana yang diputus atau mana yang dipisahkan. Ya, beliau katakan tadi bahasanya maqtu' bisa bermakna al-mafsul, ya, mafsul, ya, dengan fa, ya, mafsul itu dipisah, ya, minal mausul yaitu yang disambung. Ya, beliau contohkan tadi pada, ya, kaila, itu pada berhenti pada contoh tersebut. Bahasanya pada contoh yang di dalam kitab itu antum bisa membaca, ya, dua, yaitu ada dua cara, yaitu kai dan la. Yaitu bisa berhenti pada kai, bisa berhenti pada la. Karena di sana ini yang disebut terpisah. Kalau nanti tersambung, ya, atau mausul itu seperti contoh di atas kaila, bisa dilihat kan di atas kan, jadi penulisan kaila itu disambung, ya, maka nanti berhentinya pada kaila, itu pada kaila. Tapi kalau kai kemudian la itu bisa berhenti pada dua cara, ya, berbeda dengan yang di atas, ya, yang disambung, maka antum harus berhentinya di situ pada satu cara, ya, kaila. Ya, sebagaimana beliau telah contohkan. Ini terkait dengan kama rifatil maqtu, dari mausul, yaitu yang terputus atau terpisah dari yang mausul yang disambung. Kemudian wal marbud wal maftuh minat taat, ya, itu yang itu baik itu marbut itu maksudnya tak marbutah, yaitu yang dihubungkan, ya, dihubungkan, dan yang terbuka dengan tak yang terbuka. Ini antara perbedaan di antara keduanya. Ketika seorang membaca dalam contoh ya, rahmat, ketika berhenti pada rahmat,
Dan ketika misalnya seorang berhenti, kalau taknya tak marbutah berarti apa? Rahmah, itu dengan hak. Ya, ini terkait dengan apa? Wakaf atau wakaf, yaitu ya ikhtibari. Ya, tujuannya adalah untuk menguji seorang murid. Ya, untuk menguji seorang murid atau untuk mengajarinya. Ya, untuk mengajarinya bagaimana tata cara dalam berhenti, yaitu wakaf. Ya, pada kalimat-kalimat ini, pada kata-kata ini. Maka ya tempat wakafnya di sini. Ya, misalnya apa? Seorang talib, ya, bagaimana berhenti pada contoh yang ya disebutkan di situ. Tadi beliau apa? Langsung memberikan contoh dan kita akan apa? Dengar keterangan selanjutnya. لذلك قال لاختبار الطالب. هذا يكون من قبل الطالب. المعلم يسمع من الطالب كيف سيقرأ أو تعليمه كيفية الوقف على هذه الكلمة. هنا ستكون القراءة من المعلم والطالب يسمع. قال وموضع الوقف منها أين تقف؟ على النصف الأول أو النصف الثاني؟ كيلا كلمتان، هل تقف على الأولى أو الثانية؟ كل بحسب رسمه. قال نحوي، هذا مثال، طلب الوقوف على كلمة ولا يكون من قوله سبحانه ولا يكون من الصاغرين. إذن غالب الشيوخ أثناء عرض الطلبة يسألون الطالب قف على كلمة وليكون من، كيف نقف على ولا يكون؟ بعض الطلاب وهو الكثير يقف ولا يكونا على أنها مرسومة نون، هي نون توكيد خفيفة نعم، لكن في هذا الموضع بالتحديد رسمت ألفا، فلذلك نقف عليها بألف كأي تنوين. هذا التنوين ليس التنوين المعروف الذي هو نون ساكنة زائدة تلحق آخر الأسماء، لا، ذاك تنوين المعروف، لأن هذا فعل، الفعل لا يلحقه التنوين. التنوين من علامات ايش؟ فالاسم يعرف بالخفض، فالتنوين من علامات الأسماء، وهذا فعل لحقه التنوين. هذا التنوين في هذا الموضع عبارة عن نون توكيد خفيفة، فلذلك الشيوخ يسألون كيف نقف على ولا يكون من، حتى ينتبه الطالب، هو ليس تنوين. وهكذا لنسفع، موضعان بالنسبة لرواية حفص، لنسفعا بالناصية مثلها، نقف بألف وهو تنوين، نون توكيد رسمت تنوينا. قال أو على كي لا يكون، هل سينتبه؟ كي مفصول أو موصول، وهكذا أو على إن رحمة الله، كيف سيقف على التاء؟ هل سيعرف أنها مفتوحة في هذا الموضع فيقف رحمة فيكون موافقا للصواب، أو يقف رحمة فيكون مخالفا لرواية حفص في هذا الموضع؟ Kemudian tujuannya wakaf ini adalah untuk menguji ya seorang talib ya atau mengajarinya bagaimana tentang tata cara ya berhenti dari kalimat-kalimat ini ya, dan bagaimana bagaimana berhenti pada kalimat-kalimat ini dan di mana letak berhentinya ya, sebagaimana telah ya kita sampaikan di muka ya. Sebagai contoh yaitu ketika seorang talib ya, sebagai contoh yaitu adalah ya seorang guru ya, seorang syekh yaitu meminta ya bagaimana tata cara berhenti ketika pada kata ya walayakunan di situ ya. Sebagian mengatakan bahasanya apa, mereka sebagian talib ketika ditanya ya mereka membacanya apa, walayakunan ya, seperti itu tadi sudah dipraktekkan sama syekh. Kemudian padahal ini adalah ya ibarat dari tanwin ini adalah ibarat dari taukid apa, khafifah ya. Jadi cara membacanya itu walayakuna ya, dari apa, dari ayat yang telah disebutkan beliau itu tadi, apabila diidghamkan pada ya huruf yang setelahnya ketika disambung. Ini ketika berhenti pada ya walayakuna seperti itu. Kemudian dari contoh dari ayat dalam surat Yusuf tersebut, atau ketika apa ya bagaimana tata pengucapan pada
kai dan la. Itu terpisah. Ya. Bahasanya apa? Di situ adalah terpisah. Begitu pula ketika pengucapan ya kata rahmat, yaitu dengan ta yang maftuhah. Ya, jadi inti dari pelajaran ini ikhtibar itu seorang guru ya ingin menguji ya dari murid atau ingin mengajari apa seorang murid bagaimana tata cara dalam berhenti. Dan diperhatikan yaitu tata cara berhenti juga yaitu sesuai dengan Rasum Utsmani. Ini yang perlu diperhatikan. قال وحكمه ما حكم هذا النوع من الوقف الاختباري؟ جواز الوقف عليه عند السؤال أو التعليم. إذن جواز الوقف عليه مقيد متى؟ عند الاختبار السؤال أو التعليم. أما في الصلاة انتبه ليس موضع وقف أن تقف على رحمة فتفصل بين المضاف والمضاف إليه، انتبه، إنما هذا الوقف عند السؤال أي الاختبار أو عند التعليم لبيان موافقة الوقف للرسم العثماني، لبيان موافقة الوقف للرسم العثماني. فحفص رحمه الله الذي نقرأ بروايته هو يوافق الرسم، هذه قاعدة العامة، يوافق الرسم، ما كان بالتاء المفتوحة وقف عليه بالتاء، ما كان بالهاء المربوطة وقف عليه بالهاء، وهكذا، فهو يوافق الرسم. فلذلك المراد من هذا النوع من الوقف بيان موافقة الوقف للرسم العثماني. Kemudian hukum dari wakaf ikhtibari ini ya adalah bolehnya berhenti padanya. Yaitu ketika apa? Seorang syekh memberikan apa? Soal kepada ya yang diuji. Ya, memberikan apa? Soal pada seorang yang diuji atau seorang syekh yaitu memberikan pengajaran pada murid. Ya, dikarenakan ini adalah untuk menjelaskan ya kesesuaian wakaf pada Rasum Utsmani. Ya, jadi diperhatikan ya. Sekali lagi apa? Perhatikan yang sudah memiliki apa? Al-Qur'an ya Rasum Utsmani ya itu untuk memperhatikan bagaimana ketika apa? Tata cara berhenti. Ya, adapun di dalam salat ya maka ini bukan tempatnya. Masalah seorang berhenti pada apa? Inna rahmat ya. Seperti itu ya, ini bukan pada tempatnya. Tetapi ketika dalam memberikan apa? Ya, soal terhadap seorang yang diuji atau memberikan pengajaran maka ya di sini apa? Hukumnya adalah diperbolehkan. النوع الثالث وهو الأخير فيما ذكر المؤلف من أنواع الوقف الاضطراري قال في بيانه هو الوقف الذي يعرض للقارئ بسبب ضرورة ألجأته إليه. الوقف الذي يعرض للقارئ بسبب ضرورة ولذا سمي باضطراري. هناك ضرورة ألجأت القارئ إلى الوقف فهو وقف عارض لضرورة. مثال الضرورة قال كضيق نفس، إذا ضاق نفس القارئ فإنه سيقف، وهذا الوقف يسمى وقف اضطراري لأنه اضطر إليه اضطرارا أو عطاس، وهكذا إذا جاءه عطاس فإنه سيقف. ما سبب الوقف؟ العطاس، إذا سبب اضطراري فهو وقف اضطراري. أو سعال أو نسيان، وصلت إلى كلمة نسيت ما بعدها ستقف ولا بد، من أين ستأتي بالكلمة؟ قد نسيتها، إذن هذا وقف إيش؟ اضطراري، لأن سبب ذلك الاضطرار. فالوقف الاضطراري يكون بسبب ضرورة من الضرورات يمثل لها بضيق النفس، العطاس، السعال، النسيان. هل نزيد عليها؟ أصلح أن تزيد عليها. إذا كنت تقرأ وأنت في أمان فجاء شخص بصوت مرتفع خفت انقطع صوتك هذا كذلك وقف اضطراري. إذن أي ضرورة تقطعك عن القراءة هذا هو الوقف الاضطراري. Kemudian
Jenis yang ketiga ya adalah wakaf ya ittirari, yaitu yang dikarenakan oleh apa? Ya seorang itu berhenti wakafnya itu karena ittirar, yaitu apa? Darurat. Ya, karena suatu hal yang apa? Yang mengharuskannya. Ya. Dan ini adalah wakaf yang terjadi atau muncul pada seorang pembaca ya disebabkan darurat. Ya, karena darurat yang apa? Yang mengharuskan padanya. Ya, yang mengharuskan ya kepadanya ya untuk berhenti. Ya, untuk berhenti. Ya, diberikan contoh yaitu adalah seperti ya pendeknya nafas. Ya, pendeknya nafas, ya ini nanti secara darurat apa secara ya doruri bahwasanya seorang itu akan berhenti. Ya, karena nafasnya ya habis, ya pendek. Kemudian ya atau seorang itu bersin. Ya, ini sesuatu yang tidak bisa dihindari. Ya, kesimpulannya bahwasanya ini terjadi wakaf pada sesuatu yang tidak bisa dihindari, yakni ittirar, ya. Kemudian atau batuk, ya seorang itu batuk, maka dia akan berhenti di situ. Atau seorang itu, ya lupa, ya seorang itu lupa, atau beliau tadi katakan apakah kita akan tambahkan, yaitu misalnya seorang itu apa, ya kaget, ya dengan bacaan misalnya temannya, ya membaca dengan suara yang keras sehingga apa seorang itu terkejut. Kemudian apa? Terhentikan ya secara apa? Ittirari, yaitu secara darurat yang tidak bisa dihindari. Jadi ittirari ini adalah ya berhenti pada ya perkara yang dia tidak bisa menghindarinya. Ya. Qala wa hukmul waqf al-ittirari ma hukmuh? Jawazul waqfi alayh lid-darurah. إذا سنقف عليه بسبب الضرورة. ليس عندنا إلا الوقف للضرورة على أي كلمة كانت، على أي كلمة، وإن لم يتم المعنى، حتى ولو لم يتم المعنى، لأنك اضطررت إليه اضطرارا، فالمضطر لا يختار موضع الوقف، هو مضطر. قال وبعد انقضاء الضرورة الملجئة يبتدئ بالكلمة التي وقف عليها إن كان يصلح البدء بها. إذا بعد زوال السبب الموجب للوقف الضرورة فإنك ستبدأ بالقراءة. من أين تبدأ؟ يقول تبدأ بالكلمة إن كان يصلح البدء بها، الكلمة التي وقفت عليها، وإلا إذا لم يصلح وإلا يبدأ بما قبلها حيث يصلح البدء. فإذا لم يصلح أن تبتدئ بالكلمة بمعنى لو بدأت بالكلمة المعنى غير صحيح، ترجع إلى قبل هذه الكلمة بكلمة كلمتين ثلاث حتى يستقيم المعنى. Kemudian ya tentang hukumnya yaitu pada wakaf ittirar ini ya bolehnya wakaf ya padanya dikarenakan apa? Karena darurat ya tidak bisa dia hindari. Ya pada kalimat mana saja. Ya pada kalimat ya mana saja. Jadi dia bisa berhenti. Ya. Dan juga pada tempat yang dia apa? Mungkin secara makna apa tidak sempurna. Ya, secara makna apa sekalipun apa dia berhenti pada ya pada kalimat yang maknanya itu apa tidak sempurna. Ya, kenapa? Karena memang ini tidak bisa memilih lagi. Ya, karena mutor. Yani mutor itu apa tidak bisa dihindari. Ya, sekalipun pada apa? Pada tempat yang secara makna itu belum sempurna ataupun pada kalimat mana saja. Kemudian setelah hilang darinya darurat ini, yaitu hal yang tidak bisa dihindari ini, yang mengharuskannya ya ini, maka dia apa? Memulai kalimat yang dia apa? Dia berhenti padanya. Ya, apabila di situ apa? Ya layak, benar seseorang itu apa? Memulai dengannya. Dan jika tidak, dia memulai dengan yang sebelumnya lagi. Ya, dengan
yang sebelumnya lagi ya di mana apa ya sah atau layak benar ya dia memulainya ya. Jadi di sini apa ya tambahan sebagai tambahan pentingnya kita apa mengetahui ya makna Al-Qur'an ya mengetahui apa tarjamah Al-Qur'an ya karena kita akan ya benar dalam membaca di mana kita akan apa memulai dalam baca kita benar ya maka di sini apa pentingnya ya mengetahui tarjamah dalam Al-Qur'an dan belajar bahasa Arab ya. نكون بهذا قد انتهينا من أنواع الوقف ثلاثة: الاختياري والاختباري والاضطراري. انتقل المؤلف إلى أنواع الابتداء الذي مر معنا تعريفه بالشروع في القراءة. الشروع في القراءة بعد وقف أو قطع مر معنا بيانه. يقول في الابتداء في أنواع الابتداء قال لا يكون الابتداء إلا اختياريا لأنه ليس كالوقف الذي قد تدعو إليه الضرورة. إذا الوقف على نوع واحد اختياري، هذا الأصل فيه، وقد يصلح أن يكون منه البدء الاختباري كذلك بدء اختباري، لكن هل يكون منه الضرورة؟ يقول الأصل أنه لا يوجد ضرورة تدعو إلى البدء كالوقف. ما في شخص يقول جاءني سعال فابتدأت، انقطع نفسي فقرأت، لا، فهمت؟ ويقول لأنه ليس كالوقف الذي قد تدعو إليه الضرورة، فالوقف تدعو إليه الضرورة، لكن الابتداء لا تدعو إليه الضرورة إلا في مواضع قليلة جدا. Kemudian ya kita setelah selesai dalam wakaf ya kita masuk pada macam-macam al-ibtida, yaitu bagaimana cara memulai ya dalam memulai membaca. Maka ya memulai ini tidaklah terjadi melainkan ya itu adalah ikhtiari ya, yaitu sesuai dia, yaitu dia akan membaca. Berbeda dengan wakaf ya, kalau wakaf ada itirori, itu karena terpaksa. Tapi kalau memulai maka ini tidak ada ya, tidak ada itirori ya, tidak ada keadaan terpaksa ya. Jadi keadaannya ikhtiari, memang pilihannya ya dia memulai ya, dan bisa dikatakan beliau katakan ya sah juga apabila ya seorang guru ingin menguji muridnya itu dengan al-bada' ikhtibari, itu bagaimana cara memulai. Itu kalau dalam misalnya seorang guru pengen menguji bagaimana cara memulai ya. البدء الاختباري يمثل له مثلا قوله سبحانه بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. كثير من الشيوخ يسأل الطالب كيف نبتدئ بكلمة الكلمة التي تلي بئس الاسم الفسوق، كيف تبتدأ بكلمة الاسم؟ هذا بدء اختباري، المراد منه الاختبار. أو إن ابتدأ المعلم للتعليم كذلك يدخل في الاختبار إذا هو التعريفي. Kemudian ya dicontohkan ketika ikhtibari, yaitu ketika ya banyak syuyukh atau guru yaitu memberikan pengujian pada muridnya ya bagaimana cara ya pada kata bisa ismul fusuk ya, bagaimana cara memulai ya seorang murid diuji ya dalam firman Allah Subhanahu wa taala bisa ismul fusuk. قال وحينئذ فلا يجوز الابتداء إلا بكلام مستقل في المعنى موف بالمقصود. إذا لا تبتدئ إلا بكلام مستقل في المعنى موف بالمقصود تحصل فيه الفائدة الواضحة. قال فلا يبتدأ بالمعمول دون عامله،
لا تفصل بين المعمول والعامل، نحو الفاعل دون فعله. الله عز وجل يقول مثلا: وإذ ابتلى إبراهيم ربه. أين الفعل؟ ابتلى. وين الفاعل؟ ربه. مفعول. طيب فإذا ابتدأت ربه وفصلتها عن الفعل، انتبه، هنا فصلت بين العامل والمعمول. قال: ولا بالخبر دون المبتدأ. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها. أين المبتدأ؟ الاسم الأحسن. أين الخبر؟ الجملة فعلية. فإذا ابتدأ نزل أحسن الحديث كتابا، انتبه، فصلت إيش؟ بين العامل والمعمول، وهذا لا يصح. الابتداء لا يكون إلا بكلام مستقل في المعنى موف بالمقصود، فلا يبتدأ بالمعمول دون عامل، لا يفصل بين المتلازمين. Kemudian ya bahasanya ketika ini maka tidak boleh seorang itu apa? Memulai melainkan dengan ya kalam, dengan perkataan yang mustakil. Ya, dengan kalam yang mustakil, yang berdiri sendiri, yaitu dari sisi makna. Kemudian ya memenuhi apa? Maksudnya. Ya, memenuhi maksud. Itu sesuai dengan maksudnya. Maka seorang itu tidak dia memulai dengan apa? Dengan ma'mul. Yaitu ya dengan ma'mulnya, dengan tanpa amilnya. Ya. Memulai dengan ma'mulnya, dengan tanpa amilnya. Ini bagi yang belajar bahasa Arab, ya. Misalnya apa? Seorang itu memulai dengan fa'il dengan tanpa fi'ilnya. Ya, tidak bisa, tetapi harus apa? Dimulai dengan fi'il, kemudian nanti apa? Ada fa'ilnya. Ya, seperti beliau apa? Contohkan wa idzi betala Ibrahima rabbuhu. Itu fa'ilnya mana? Rabbuhu. Ya, kemudian Ibrahim itu adalah apa? Maf'ulun bihnya. Ya, rabbuhu adalah fa'il dari ibtala. Ya. Maka ini apa? Ketika seorang itu mau memulai, maka ya dia memulai apa? Memulai dengan ada amilnya. Ya. Apabila dia memulai dengan ma'mul terlebih dahulu, maka ini tidak benar. Ya, maka seorang itu tidak memulai dengan ma'mul yang apa? Tanpa ada amilnya. Seperti apa? Ya, fa'il. Ya, memulai dengan fa'il sedangkan apa? Tidak ada fi'ilnya. Atau mulai dengan khobar ya tanpa ya mubtada'nya, ya seperti beliau contohkan Allahu nazala ahsanal hadisi kitaba, ya itu Allah sebagai apa? Sebagai mubtada, kemudian khobarnya adalah nazzala, ya itu adalah khobarnya. Maka ya kalau memulai berarti apa? Harus ada Allah yang di situ adalah sebagai mubtada'nya, kemudian khobarnya yang setelahnya. قال: وأقسام الابتداء كأقسام الوقف الأربعة السابقة. إذن أقسام الابتداء كأقسام الوقف الاختياري. الوقف الاختياري كم أقسامه؟ 4 أو لا؟ وقف تام إذا معنا بدء تام، وقف كافي إذا معنا بدء كافي، وقف حسن معنا بدء حسن، وقف قبيح معنا بدء قبيح. إذا مثلها الوقف الاختياري الأنواع المتقدمة مثله في الابتداء. قال: وفيما يلي توضيح لها لهذه الأقسام، أقسام الابتداء ال4. Kemudian macam dari ibtida ini seperti dengan ya pembagian apa? Ya wakaf ya yang berjumlah 4 juga sebagaimana telah lewat. Ya, dan berikut ini sebagai penjelasannya. Ya di sana juga ada apa? Wakaf tam, di sini juga ada ibtida tam. Ya, ada wakaf kafi, di sini apa? Nanti akan ya ibtida kafi. Begitu pula apa? Wakaf ya hasan, di sini ada ibtida hasan, dan wakaf apa? Qabi, di sini ada ibtida qabi. قال: النوع الأول أو القسم الأول الابتداء التام. الابتداء التام
هو الابتداء بما ليس له علاقة بما قبله لفظا أو معنى. إذن اختصارا نستطيع أن نقول البدء التام هو بعد الوقف التام. إذا وقفت وقفا تاما فما بعده من البدء بدء إيش؟ تام، بدء بما ليس له تعلق بما قبله معنى ولا لفظا. قال كالابتداء بأول السورة، مر معنا أن أواخر السورة الوقف عليها وقف تام، إذن ابتداء السور أيضا بدء تام. وأول القصة مر معنا أن أواخر القصص وقف تام، فلذلك البدء بأوائل القصص أيضا بدء تام. إذا الوقف الكافي بعده بدء، الوقف التام بعده بدء تام. قال وكالبدء بعد الوقف اللازم. أول مرة يذكر إيش؟ يذكر عندنا الوقف اللازم من أول دراستنا للوقف والابتداء. الوقف اللازم يعبر عنه بوقف البيان، وهو ما وضعت له علامة وهي الميم العمودية، معنا ميم أفقية، عفوا الميم الأفقية، أما العمودية فهي في حكم القلب من أحكام النون الساكنة. هذه ميم وهذه ميم، هذه نقول عنها عمودية وهذه نقول عنها أفقية. أيهما علامة الوقف اللازم؟ أفقية. هذه علامة الوقف اللازم. فهو يقول البدء بما بعد الوقف اللازم بدء تام، يعني الوقف اللازم هو في الغالب وقف تام في الغالب. قال أو الوقف التام أي بعد الوقف التام، أو ما ذكرناه ابتداء، نحو قوله سبحانه والموتى يبعثهم الله. هذا بدء إيش؟ بدء ماذا؟ تام. لماذا؟ لأنه بعد وقف لازم. إنما يستجيب الذين يسمعون، هنا الوقف اللازم أو لا؟ والموتى يبعثهم الله، هذا بدء تام لأنه بعد وقف لازم. وهكذا قوله سبحانه ما بصاحبهم من جنة في سورة إيش؟ الأعراف. من يذكرنا الآية؟ أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة، هنا ما نافية، فالبدء بها بدء تام، بدء تام لا علاقة له بما قبله. أولم يتفكروا لا تصلها ما بصاحبهم من جنة نافي. إذن البدء بقولهم ما بصاحبهم بدء تام، لأن الوقف على أولم يتفكروا وقف تام. Kemudian yang pertama adalah al-ibtida' tam, yaitu memulai dengan apa yang tidak ada padanya keterkaitan dengan apa yang sebelumnya, baik itu secara lafadz ataupun secara makna. Seperti seorang itu memulai dalam awal surat, maka ini namanya ibtida' tam. Atau seorang itu mulai dalam awal kisah, membaca kisah, dari awal ayat, dan seperti juga seorang itu memulai setelah wakaf lazim. Wakaf lazim disebut juga dengan wakaf bayan. Beliau contohkan bahasanya mim dalam Rasm Utsmani ada dua, yaitu amudiyah, yaitu yang tegak, kemudian di situ ufukiyah. Kalau wakaf lazim itu yang yang ufukiyah. Itu bisa dilihat. Makanya Rasm Utsmani upayakan punya Al-Qur'an yang nanti untuk menghafal seperti itu, yaitu adalah yang Rasmnya Utsmani. Seperti itu. Jadi yang setelah berhenti dari wakaf lazim, maka di situ adalah dinamakan al-bada' at-tam, yaitu memulai yang tam, yaitu tidak ada keterkaitan sebelumnya, baik secara lafadz maupun secara makna. Atau
wakaf yang tam, ya, atau wakaf yang tam, ya, seperti ya dalam ayat ini, yaitu adalah wal mauta yab'atsumullah, ya, yang sebelumnya tadi beliau sebutkan innama yastajibuna alladzina yasma'un, kemudian wal mauta, dia mulai dari wal mauta yab'atsumullah, ya. Begitu pula dalam ya ayat ma bisahibi min jinnah, yang sebelumnya adalah awalam yatafakkaru, kemudian dia memulai dengan ayat ini, ya, dengan dengan bacaan ini, ya, seperti itu. القسم الثاني الابتداء الكافي. اختصارا نقول هو ما كان بعد ايش؟ بعد البدء أو الوقف الكافي. البدء الكافي ما كان بعد الوقف الكافي، فلذلك قال في تعريفه هو البدء بما تعلق بما قبله معنى لا لفظا. إذن تعلق من جهة ايش؟ المعنى. الوقف الكافي وقف على ما تعلق بما بعده معنى، فلذلك البدء بما بعده بدء كاف، لأنه بدء بما تعلق بما قبله معنى. قال كالبدء بقوله تعالى كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا. ايش الآية يا رجال؟ وبشر الذين آمنوا. هذه الآية كلها تتحدث عن نعيم ايش؟ أهل الجنة، وهذا الجزء من الآية متعلق بما قبله وبما بعده من حيث المعنى، فهو بدء بما تعلق بما قبله معنى، إذن هو بدء كافٍ. وهكذا قوله سبحانه قل بئس ما يأمركم به إيمانكم. ما هي الآية؟ وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. أكملوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم. إذا المعنى متصل، المعنى متصل، فهو بدء كاف، بدء كاف. Kemudian yang kedua adalah al-ibtida al-kafi, yaitu pengertiannya ya memulai dengan apa yang terdapat keterkaitan dengan sebelumnya secara makna, ya. Jadi ada keterkaitan dengan sebelumnya secara makna, bukan ya secara lafaz, ya. Seperti seorang itu memulai dalam firman-Nya Allah Subhanahu Wa Taala dalam kullama ruziqu minha min thamara, itu adalah awal ayat adalah wabasyiril ladzina amanu, ya, dan seterusnya, yaitu menunjukkan nikmat, ya, kenikmatan yang diperoleh ya oleh penduduk surga. Kemudian kullama ruziqu minha. Maka di sini ibtidak dengan memulai dengan kullama ruziqu minha, ya, ini adalah namanya ibtidak kafi. Ya, ibtidak kafi karena masih ada keterkaitan dengan makna sebelumnya. Ya, begitu pula dalam firman Allah qul bi sama ya'murukum bihi imanukum, ya, memulai ya dengan potongan ayat ini, ya, karena masih ada keterkaitan dengan yang sebelumnya. Itu dari awal ayat, yakni wa id akhadna mitsaqakum, kemudian yaitu dan setelahnya, ya, hingga nanti ketemu kepada ya qul bi sama ya'murukum bihi imanukum. Memulai dengan ini, ya, ini namanya al-bada, namanya? Ya, al-kafi. Karena masih ada keterkaitan makna dengan yang sebelumnya, ya. النوع والقسم الثالث الابتداء الحسن. الابتداء الحسن يقول في بيانه هو الابتداء بمعنى حسن له علاقة بما قبله، علاقة لفظية ومعنوية. إذن هو بدء بكلام بعد وقف حسن. ما كان بعد التام فهو بدء تام، ما كان بعد الكافي فهو بدء كافي، ما كان بعد الحسن فهو بدء حسن. لكن هذا البدء الحسن لا يبتدأ به غالبا إلا أن يكون في رأس آية. الحمد لله رب العالمين، اتفقنا أن هذا وقف حسن.
فنبتدئ بما بعده الرحمن الرحيم لأنه رأس آية، لأنه رأس آية. قال كالبدء بقوله تعالى فيه هدى للمتقين، فيه هدى للمتقين. Kemudian ya ibtida al-hasan, ini macam yang ketiga, yaitu ya memulai dengannya dengan makna apa? Ya bimakna hasan, yaitu dengan makna yang hasan yang adanya keterkaitan dengan apa yang sebelumnya. Ya. Di situ ada keterkaitan dengan apa yang sebelumnya. Seperti apa? Ya memulai dalam ya firman Allah Subhanahu wa taala yaitu fihi hudal lil muttaqin. Ya begitu pula ketika seorang ya memulai itu adalah beliau katakan tadi yaitu memulainya dengan apa? Ya tidak dilakukan melainkan pada rasul ayah, yaitu dari apa? Awal ayat. Ya memulai dalam ibtida al-hasan ini dalam memulainya yaitu dari rasul ayat. Yaitu seperti alhamdulillahirabbil alamin. Ya, dimulai dari awal kemudian dilanjutkan apa? Ya, Ar-Rahmanir Rahim, ini juga dari ya rasul ayat, ini dari awal ayat. الرابع وهو الأخير من أقسام البدء الابتداء القبيح. قال هو الابتداء بما يفسد المعنى لشدة تعلقه بما قبله لفظا ومعنى، فكل بدء يغير المعنى أو يفسده أو لا يعطي فائدة في المعنى فهو قبيح، مثل ما مر معنا في الوقف. قال نحو البدء بقوله تعالى، نحو البدء بقوله تعالى إن الله فقير. تعالى الله عن هذا القول من اليهود. إيش الآية؟ من يذكر الآية؟ لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. فإذا ابتدأ شخص بهذا البدء هذا بدء قبيح، لأنه فصل بين المقول والقول، بين المقول وهو إن الله فقير والقول قالوا، وهذا نوع من أنواع القبيح وأدى إلى فساد. وهكذا وقوله لقد كفر الذين قالوا إن الله، فإذا ابتدأ بقوله المسيح ابن الله، هذا عفوا نحن أخطأنا في الآية. ما هي الآية؟ المسيح ابن الله. وقالت اليهود وقالت النصارى. إذا انتبه تبدأ بقوله المسيح ابن الله كأنك تقر هذا المعنى. تعالى الله قال وقوله سبحانه ما سألتموه. إيش الآية؟ وآتاكم من كل ما سألتموه. ما حال الوصف إيش يكون المعنى؟ وآتاكم من كل ما سألتموه، ستكون موصولة أو لا؟ آتاكم الذي طلبتموه والذي لم تطلبوه. لكن إذا ابتدأت بها ما سألتموه إيش سيكون المعنى؟ نافية. أنتم ما سألتم نافية. انتبه، البدء بما الموصولة يقلبها يجعلها ما نافية، وهذا بدء قبيح. Kemudian yang keempat yaitu adalah ya memulai dengan apa yang dinamakan apa al-qabih, ibtida' qabih, yaitu yang sangat jelek, ya yang buruk. Itu memulai ya dengan suatu yang apa merusak makna. Ya mulai dengan suatu yang merusak makna. Ya dikarenakan sangat ya terdapat keterkaitan dengan apa yang sebelumnya. Ya karena dengan sangat adanya keterkaitan dengan apa yang sebelumnya, baik itu secara lafadz ya maupun secara makna. Ya, jadi tidak bisa dimulai dengan apa? Ya, pada contoh-contoh yang berikut ini. Kemudian maka setiap dari memulai yang itu akan merusak makna, ya, merubah makna, atau itu akan merusak makna, atau tidak memberikan makna, ya, pada makna yang sungguhnya, tidak memberikan faedah pada makna, ya, maka ini dinamakan apa? Al-ibtida', ya, al-qabih, ya, itu adalah al-ibtida' qabih, yaitu yang jelek, yang buruk. Seperti seorang yang memulai dengan perkataan apa? Innallaha fakir. Ya, memulai dengan apa? Innallaha fakir.
Ya, jelas apa? Ini maknanya apa? Ya, jelek. Ya, ta'alallah, yani amma yaqulun. Misalnya ada orang yang kita berlindung pada Allah Subhanahu wa taala dari apa yang mereka ya katakan. Itu perkataan orang Yahudi. Ya, laqad sami Allah qaulal ladzina qalu innallaha fakir. Kemudian seorang memulai dengan apa? Innallaha fakir. Maka ini adalah apa? Al-bada' al-qabih. Ya. Maka tidak boleh memulai dengan ya seperti ini. Kemudian Al-Masih ibnullah. Ya, pada Al-Masih ibnullah itu adalah sebelumnya adalah apa? Waqalatin nasara. Berarti ada keterkaitan dengan yang sebelumnya. Makanya tidak boleh diputus ya dengan yang sebelumnya. Kemudian seorang memulai langsung dengan apa? Al-Masih ibnullah, ya maknanya rusak. Ta'alallah, ya Maha suci Allah dari apa yang mereka katakan. Atau apa? Ma sa'altumuh. Ya, ini adalah ya ma mausul dan masih ada keterkaitan dengan yang sebelumnya. Ya, kalau kita mulai dari sini bisa jadi maknanya nanti apa? Bisa manafi. Ya, itu bisa bermakna apa? Penafian. Ya, wa atakum min kulli ma sa'altumu. Ya. Seperti itu, maka ya kembali lagi ya kita berikan tambahan yaitu adalah pentingnya kita apa? Belajar bahasa Arab dan juga apa? Mengetahui makna Al-Qur'an. Ya, mengetahui makna Al-Qur'an. إذن هذا الباب هو باب الوقف والابتداء باب يدعونا إلى أن نفهم كلام الله عز وجل. لن تراعي باب الوقف والابتداء في قراءتك فتبتدئ بدءا تاما أو كافيا وتجتنب البدء القبيح وهكذا الحسن إلا أن يكون في رؤوس الآية إلا إذا فهمت المعاني وأقل ما في هذا الباب أن تراعي ما وضعه العلماء من اصطلاحات تدل على الوقف والابتداء. فالجيم وقف اختياري لك أن تقف ولك أن تصل، وقال كذلك إلا أن الوقف أولى، وصل كذلك إلا أن الوصل أولى، ولا بمعنى لا تقف، والميم التي مر معنا ذكرها الأفقية معناها قف، فراعي هذه الاصطلاحات وهذا أقل القليل. Ya, maka di sini ya mendorong kepada kita sekalian ya untuk memahami apa kalam Allah. Ya, untuk mengetahui apa makna ya kalam Allah Subhanahu wa taala. Dan paling minimalnya ya yang bisa ya kita apa lakukan ya misalnya seorang belum ya paham sekali dengan ya kalam Allah karena terkait dengan bahasa Arab dan yang semisalnya ya setidaknya sedikitnya atau paling minimalnya seorang itu apa ya memperhatikan dari apa yang diletakkan oleh ulama, yakni ulama rasm ya dalam Al-Qur'an. Ini menunjukkan apa? Misalnya huruf lam menunjukkan apa? Jangan berhenti di situ. Kemudian di situ ada apa? Mim ufuqiyah, berhenti di situ. Ya, maka ini paling minimal yang bisa kita lakukan ya kita mengetahui rasm atau tanda-tanda yang dia apa? Yang diletakkan oleh ya para ulama dalam Al-Qur'an ya dalam Al-Qur'an yaitu dalam rasm Utsmani. طيب إذا ماذا أخذنا في مجلسنا هذا؟ من يذكرنا؟ رزقي يذكرنا ما أخذنا في مجلسنا اليوم؟ ما هو الذي أخذناه؟ ابتدأنا بماذا؟ بالوقف ايش؟ الاختباري، صح؟ عرفنا الوقف الاختباري أن المراد به الاختبار أو التعليم فيسمى تعريفي عند بعضهم. ثم أخذنا الوقف ايش؟ الاضطراري الذي يحصل عند الضرورة، عطاس، سعال، انقطاع نفس، خوف، أي شيء من هذا القبيل. ثم انتقلنا إلى الابتداء، قد مر معنا أنه الشروع في القراءة بعد وقف أو قطع. أخذنا اليوم أنواعه، أن أنواعه كأنواع الوقف، فمنه البدء التام، ومنه البدء الكافي، ومنه البدء الحسن، ومنه البدء القبيح. واتفقنا قبل ذلك أن البدء ليس كالوقف، لا يوجد هناك ايش؟ بدء اضطراري، هذا في الأصل، إلا في أمور نادرة سيأتي ذكرها في مستوى أرفع. وهكذا قد يحصل في البدء الاختباري. بئس كيف نبتدئ بما بعدها؟ هل سنقول الاسم أو الاسم؟ كلاهما جائز.
أصحاب الأيكة ابتدأ بالكلمة التي بعد أصحاب، بعضهم لا يعرف كيف يبتدئ بها في موضع الشعراء والصاد. فالمراد من هذا السؤال هو الاختبار، وهو بدء اختباري. إذن هذا هو ما أخذناه في مجلسنا هذا. Ya, kesimpulan dari apa yang kita pelajari pada hari ini, ya kita ingatkan kembali, yaitu yang pertama kita ya menyelesaikan macam kedua dari wakaf ikhtibari. Ya, wakaf ikhtibari yaitu bolehnya ya berhenti ya ketika seorang guru bertanya kepada ya muridnya, yaitu untuk ikhtibar, untuk menguji. Ya, atau seorang guru itu ya mengajari muridnya. Ya, maka di sini boleh ya hukumnya. Kemudian yang macam yang ketiga yaitu ya wakaf ittirari, yaitu bahasanya seorang itu berhenti karena sesuatu yang tidak bisa dia hindari. Ya, seperti seorang itu nafasnya pendek atau bersin atau batuk ya atau lupa atau karena takut ya dan yang semisalnya, maka di sini adalah hukumnya boleh karena karena darurat, karena memang tidak bisa dihindari. Ya, kemudian ya kita masuk pada macam-macam ibtida, yaitu tentang memulai. Ya, dan ibtida ini ya ini ikhtiari saja karena menurut ya yang dia pilih, tidak ada secara daruri, secara darurat ya, karena ini sesuai dengan kemauan kita, yaitu pilihan kita. Jadi tidak ada di situ ibtida, yaitu ittirari. Begitu pula bagaimana ketika al-bada, yaitu ketika memulai, ketika dalam memberikan soal, bagaimana dalam membaca ya bisa ismul fusuk dan ya betul pula ashabul aikah dan yang ya semisalnya, maka di situ ya dijelaskan tentang bagaimana seorang itu dalam memulainya. Kemudian macam-macamnya sebagaimana telah disebutkan, yaitu ibtida. Di situ ada tam, yaitu ibtida tam, yaitu tidak ada keterkaitan dengan apa yang sebelumnya, baik secara lafaz maupun secara makna. Kemudian yang kedua yaitu ibtida kafi, itu masih ada keterkaitan dengan makna sebelumnya. Kemudian yang ketiga yaitu ibtida hasan, ya itu dimulai biasanya pada rasul ayah. Ya, kemudian yang keempat itu adalah ibtida qabih, yang ini tidak boleh dimulai darinya. Ya, maka ini kesimpulan dari apa yang kita ya bahas pada kesempatan hari ini. نكتفي بهذا. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.